Tugot di napalabas. Di napalabas. Apurido ni Doña Dolores. Gapo ta may ibusan ti kwartana iti bangko. Gapo iti panagsugsugal na. Kinasarita na ti anak na. Tapno ibingayan naman iti sakol ti planta. Ngem saan ngay manugot ti balasang. Iti sabali a bangir. Mas daw da alona ken lakay ignas. Gapo ta adu tinaala ni Gardo Alamas iti karayan. Naku na tilakay, ngayon inutin na nga isuro ni Gardo, tapno agbalin anatipker. Iti day tamit lagun daway. Nakita ni Celia ni Doña Dolores ang nagdardaras api manaw iti mansyon. Iti restaurant, agsarsarita da Doña Dolores ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot di napalabas. Lindon, adtoy ti maysa kadagiti titulo ti dagaday ti Roberto nga asawa. Nan, kita agman, Doña Dolores. Uy, nalawa na ito'y adaga. Kat, anya ti aramidon tayo ti da ito at titulo? Saldakan ka ti daga, Lindon. Sigurado ka, Doña Dolores? Sigurado ngam datalang ti baka mo iti daytoy. Sana rumbang amamuan ti anak ko. Tuso ka talaga, Doña Dolores. Angam sakbay nga isaldam kanyak ti daga day di Don Roberto. Agpinirmata pa iti may sa kasuratan. Okay ka dilangkan ka? Sana parikot dayta. Tinapatag kanya at dapagpunak iti sugal. Okay. Mabanta iti opisina ti abogado. Tagaramid iti kasuratan apirmaan ta. May papan iti panangisaldam iti daga. Manang Celia, asino dagiti sangaili ni Mama iti hardin? Dagiti amiga na, senyorita. Dito'y kanumansyon ti pagsugalanda. Anya? Isumot lagayam ang nagdardaras apimanaw iti agsapan ni Doña Dolores. Tamapan na awisan dagiti amiga na nga agsugal dito'y mansyon. Adda pagsugal ni Mama. Idintot ako na kanyak ang maibusan ti kwarta na iti bangko. Senyorita, nalabit nga ibusan aminan ni Mamam tinabatbati pa'y akwarta na iti bangko. Nalabasan ti panagsugsugal ni Mama. Ay na, senyorita, nabayagan nga aramidan day ta ni Doña Dolores. Parikot day di Don Roberto ti panagsugsugal ni Mamam. Saan amabalin ti kastoy nga aramidan ni Mama, Manang Celia? Senyorita, nutob ngaram ter aramidan ita ni Doña Dolores, aga pa kayo laeng. Di mon malapdan ti kayat na nga aramidan. Manang, naigumunan iti sugal ni Mamam. Dinan amo ti lubong na no saan nga agsugal. Isu nga iremedyo na latta ti panagsugal na. Ato yan ti meriendayon, Doña Dolores. Iti sumlatan iti lamisan, Celia. Wen, Doña Dolores. Ada ka di pa'y pangibaunam kanyak, Doña Dolores? Dito'y mansyon na mga rabi dagiti amiga. Isungagluto ka iti kanon me. Wen, Doña Dolores. Ala, mabalin mo ti pumanaw, Celia. Kartingam. Sige, panawan kayo pa'y, Doña Dolores. Nagado akwarta ti aday ti sangwana ni Doña Dolores. Sayang laang day ti akwarta. Numaabak manen. Ay, ituloy ko kit din ter aramidak iti kusina. Gardo, anya ka di ti pampanunutam. Awan Tata Ignas. Madlaw iti langam. Agpampanunot ka manan iti naunag. Ammo, Barok. Maasyanak ka. Ngam kabayatan asaan pa ang nagsubli ti lagip mo. Agtalinad ka pa'y laeng dito'y balay. Tata Ignas,
Mababay na kung kada kayo kani Alona. Awan ti rumbeng apagbainam, Gardo. Maragsa ka nakpaykit di. Gaputa adda sa bali a tao ang makasarsarita mi iti anak ko. Tata, Nabayagan ang nagdapat kami iti daytoy a lugar. Awan, ti sa bali ang nakasarsarita mi. ha? Tila ang liwliwan ni Alona. Kat mapanagla ko iti natang iti tsindaan. Wano saan, mapan na isursur iti kabalbalayan dagiti natang. Kasta ka di, tata. Wan, Barok. Nagagot ni Alona nga anak ko. Nasingpot, akas mutla iti inana. Karuprupa na paikit di, day di asawak. Tata, Un gayam, Gardo. Agkuyog kayo kan ni Alona amapan aglaku iti natang. Isursuryo, dagiti lakuyo. uwen Tata Ignas. Imo na nanagna ni Alona. Husto timbaga ni Tata Ignas. An agagat ka na anos. Kaslas sana mabambanog. At ayaw pa'y tipagnaan mi. Tapno magtang mi ti kabalbalayan. Alona? Oh, apay ka di, Gardo. Amo ka na banukan. Siya kung timangimat iti insusuon mo alaba. Ang naglaon iti natnateng. Kabaalak daytoy, Gardo. Di nakpagdanagan. Alakit din. Siya kung timangimat iti sinusuon mo. Agsardeng tapay, amag na. Ay na, nairwama ko namang susuon iti labaan naglaon iti nateng. Ado lang una yung tibagkatam anateng no iraman mo pa iti nateng nga da kanya. Uwin gaya. Adto iti danom. Uminom ka pa'y. Sika talaga. Sa anak pa'y mata makainiinom. Uminom kalatan. Narigat ti mawaw. Nangro na, kat nagdaga ang ti panawan. Sige nga, Rod. Agyaman ak, Gardo. Oh, sikamat ti uminom. Saanan? Ukam latan. Maanusak pa'y ti saan nga uminom iti danom. Asawam ka di daytoy kaduam nga umay aglako ita, Alona. Saan, tata? Gayem ko ni Gardo. Kunak no asawam? Agbagay kayo kunak kuma. Napintas ka. Nataermet ti kaduam alalakay. Agyaman at tata. Awan anyaman na, Barok. Gatangak amin nanday tanabat bati ala ko yung anatang. Tapno makaawid kayon. Ay na, agyaman kami, tata. Lalo na. Kung taram no mano amin ti bayadak. Oh, apay nga gisam ka, Gardo. Malagip ko lang dyan baga ti lakay. Impagarop na nga agasawa ta. Wan nga, Rod. Asukik iti natang day di alakay. Iso nga mamunak. Isumat lagay man napasig kan ka makisarita. Nya ngay, agawitan? O sige, maragsakan lakit din ni tatang tanalako ta amin dagiti natang. O sige, mapantangan mo din. Manak Celia, saan ka di pa'y analpas anak sugal da mama? Saan pa'y, senyorita? Sumipngetan ngam adada pa'y lang iti hardin. Anya? Wen, senyorita. Agasam, nagado a kwarta ti nakaparabaw iti lamisaan da nga agsusugal. Kasla awan anyaman na kadakwada no maibus ti kwartada. Tila ang pagdanagak, manang. Amangan no maabak manen ni mama. Senyorita, Adun a kwarta ti sinayang ni mama. Gapo iti sugal. Nakasaritak itay jamay sa apagtaltal kanday di papa ije planta. Nakuna na kanyak. Aman manong agparang kadakwada ni mama. No agparang man, mga lalaang iti kwarta. anya. Nabayagan a panawan na kastati aramidan ni mama. Imbaglakit din. Tana isalbar ko pa iti planta. No awan ti impautang ni Lindon. Idi pa ila napalabas alawas a nagserran ti planta. Senyorita,
Hitaam ti aramidan ita ni mama. Agmalmalam nga agsugsugal. Talaga adinan maasikaso ang naimbag ti planta. Nakaturugan ni Tata Ignas, Alona. Apay di ka pa'y maturog. Jak pa'y agduglap, Gardo. Jak lang amin malipatan ti panagisam mo, itay. Ha? Ita lang amin anakita ka nagisam ka. Kanayon ka ngamin aseryoso. Maragsakanak lang amin, inji imbaga tilakay nga agasawa ta. Anya? Nakita na lang adda kakuyog mo lalaki. Ipagarop na nga agasawa. Apay, Gardo? Alona. Anyat mapaspasama ka ka. Apay at tinapayang timuging mo. Diya ka mo. Kas lang amin adasim kan itiisip ko. Diyak mawatan. No apay kas lang adasim kan itiisip ko, Alona. Anya? Apay kas jati mariknak. Idi imbagak ti asawa. Anya? Anay ko. Apay, senyorita. Awan day to manang. Nakagat ko lang ti dila. Kabayatan ti panangan ko. Nalabit nga da nakalagipkan ka, senyorita. Anya? Nalabit nalagip da kadagiti gagayem mo. Iso nakagat mo ti dilam. Manang Celia, sa anak amamati iti dayta inuugma apamati. Sa bagay, dayta ngamin ti ibagbaga idi dagiti nataengan. No makagat mo ti dilam, ibagada nga adda nakalagipkan ka. Manang Celia. Apay, senyorita. Kumusta nga tan ni Ruben? Sa dino nga tati ayan na ita. Ha? Amo manang. Kailiw kon ang makita ni Ruben. Sapay la kumahat na malagip na. Senyorita, patsyag, sa dino man nga ayan ita ni Ruben, kanayon nakaalaglagipan. Sapay la kumahat. Gapot takas taakmat kan ko na. Agasawa kayo kumaitan, no saan ang nagpukaw ni Ruben. Wen manang. Ngam. Naangaw ni Gasat. Nagpukaw latan ni Ruben. Kadyak amon no sa dino ti ayan na. Senyorita, Ay ayatek iti kastaunay ni Ruben. Isulaang ti ipit-pitik ti pusok. Iso akanayon ko ang malaglagip. senyorita, Malagip ko pa'y dagit imbagbaga na kanyak. Asyak laang ti ayaten na iti agnanayon. Diana, ikarik kasi ka lang ti ayatak iti agnanayon. Sikat amin ko. Ruben, ay ayaten kamat unay-unay. Dahito iti panamnamakan ka. Uray no may sakla nga marikrigat. Aramidak ti amin. Tap nagragsak kay ti danak. Pulos adi kapaldahangan. Agbalinak to na sayahat nga asawa. Ruben, Ipariknak tinapod nung ayat ko. Uray niya ti mapaspasamak. Sikantulaang ti ayatek. Manang Celia. sige laeng, senyorita. Di mo lapdan ti agsangit. Makatulong day ta pa nagsangit mo. Tapno malaganan ti barukong mo. Nagsingpat kanyak ni Ruben. Manang Celia. Pulos ajak malipatan dagiti balikas na. Asyak laang ti ayayatan na. Senyorita, Manang. Agkita kaming katapay kan ni Ruben. Gardo, bangan kan.
Alona, anya ka din tiraramidam. Kabalak mo ti mangala iti kanak Oh, apay ko ma. Sana ko nasa ngaili dito'y balayo. Sa anak mat nga inutil. Tapno yawat mo amin nakasapulak. Gardo, awan anyaman na aramidak. Aramidak na ito'y gaputa. Gaputaan niya. Gaputa. Kayat ko nga aramidan. Anya? Kasde lang. Di ka maawatan Ala, siya kung ti mangala kadagiti daduma ka sa pulak. Tatang, muddoy amin amurang mo. Tay naklaban iji karayan. Ha? Aglaba ka manon iti murang, anak ko. Wen, tatang. Awan mo ton tilabam amurang ko, anak ko. Naglaba ka mo ton itay agsapa. Ha? Ay na, Alona. Nagubingan ka pa'y lao. Ngam agkabaw ka. Saan pa'y ngarod na magaan? Jay daduma alin na ba am alupot ko? Ay, kasta ka di. Ni Gardo? Kunanamot itay. Mapan kanu ijay karayan. Ha? Apay ay damdamagam ni Gardo, Alona. Awan, tatang. Urayim laangan asumangpot dito'y balay. Nuadda na patag nga ibagamkan kwa na, anak ko. Nagsaur ka, Gardo? Oh, apay manan. Basta. Ada ka di basol ko kan ka, Alona. Kasarsarita ka. Ada ka di madingay naramit ko? Basta. Nagsaur ka talaga. Ulit-ulitem lang ay bagbaga tinagsaor ka. Apay, anya tinagbasulak. Mabalin ka di nga ibagam kanyak. Tapno amok? Kasta kagayam, Gardo. Ha? Tila ang bagim ti pampanunutam. Managim bubukod kamat kayam. Anya tinagbasulan ni Gardo ken ni Alona. Gagayem, di uliwayan na denggan, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon agyaman kami itin kay Panang Tarabay